Panggap ti Department of Tourism Cordillera ang mapapigsapay ti tourism arrivals iti rehiyon ita alin month season. Anya nga tatiwagas nga ipatungpalda. Daytoy ti report. No matutudo iti panawan, bumababa iti bilang dagiti turista nga agturturong iti Baguio City. Sigun dayta iti Department of Tourism Office Cordillera. No bumaba iti bilang ti turista, apektado ng runa dagiti negosyante. Gapu iti dayta, pangpanggapan ti DOT Cordillera nga italo ti culture of travel all season. Kayat na asawan, nga uray matutudo a panawan, maalukoy lata nga agpasyar dagiti turista ken bisita iti syudad. Nag-umpisa na here in Cordillera, nag-umpisa na ang rainy season natin. And sometimes, yung mga travelers natin would think na walang masyadong opportunities when it's rainy season. No? But in the campaign that we will do, we will have to promote the culture of travel na all season, na wala yung sinasabing umulan kasi walang magawa when you come to Baguio, walang magawa. Makikita ti opisina amay sa awagas daytoy ang makatulong iti agtultuloy a panagduras ti industriya ti turismo. Dakkel tulong pay kadagiti negosyante. Mamati iti opisina nga agbalinlata nga agrelax ken ma-enjoy nga agpasyar iti Baguio City, uray pay matutudo a panawan. Because you know, the rainy season can also be an opportunity for people to come and then rest, no? And then enjoy the misty, the cloudy, the rainy, the OOTD, when you are wearing your boots, maybe wearing your jackets. Sigun mat iti Hotel and Restaurant Association of Baguio, saan lang nga outdoor activities iti maijaya kadagiti bisita nga agturong iti syudad, kastamat dagiti nagduduma nga indoor activities a patok no matutudo. We deploy our packages, a different experience for our visitors during the rainy season. So you'll be expecting a lot of promotions from our member hotels and accommodation about indoor activities, wellness activities. Isuwa kadagiti turista ken bisita saanen nga agduadwa nga agpasyar iti syudad, uray matutudo ti panawan.